Un bon nochi na tur nos dushi siguidónan. Danki ku boso ta huntu ku nos. Nos a kaba di mira un tremendo programa ei ku entrevista ku señor CC, Charles Cooper. Hopi informashon interesantísimo. Sigur e parti ku ta trata e próksimo gobernashon ku e plannan ku tin. Tremendo ku nos por skucha esei. Nos ta ban kuminsá ku e programa aki Spectrum. Ta un programa kaminda ku tin diferente diferente tópiko, rúbrikanan ku nos ta trese, ya, kada un for di diferente ángulo, ok, p'esei e yama Spectrum. Bon, nos tin e rúbrikanan, esnan ku ta pa promé bia huntu ku nos, nos tin e rúbrikanan. Bo sa, nos e programa aki ta unu informativo, edukativo, karga ku nos mesa. Si bo ke partisipá den dje, bo ta bon bini. Anto, bo duna bo komentario tambe si bo ke. Nos ke pa e ta un programa kaminda nos ta interkambiá ku otro. Ok? Nos ta kuminsá trankil asina aki ku e rúbrikanan, por ehèmpel, geografia, historia, matemátika, ku ta un ehersisio preseso, anto nos tin tambe nos tin tambe ekonomia, nos tin algu di polítika, nos tin algu di gobernashon. Trankil asina kuminsá. Awe aki na Hulanda ya kaba djes un ora bati, na Kòrsou mas o ménos dies pasá oe. Nos ke pa bo ta huntu ku nos, nos ta gradisí bo. Ya, e sonido ta un tiki ruis, porque mi ta kere tur ku ami ku Andre den mesun kas. Ora mi ta papia, Andy ta sera su mic i nos ta hasi nos best pa e por kontinuá. Ritza, hopi dia ku mira bo, kon ta? Francis, bo nochi. Andre, bo nochi. Bo nochi, Mariela, bo nochi, audiovidentenan. Sí. Un hende a puntra mi kòrda papia bon, bisa nèchi audio vidente, no odio vidente, pekos un brua. No, no, danki pa skucha tantu Mariela, felis anochi na bosan i André tambe felis anochi. Aki na Kòrsou nos ta e ora sinku ta bati, na e momento ku nos ta graba aki, i esun ku skuch'el despues nos ta desea bosan un Dushi dia i skucha bon, pasobra nos ta bai kuminsá ku e promé rúbrika ku ta Un dia manera awe di historia. Un dia manera awe, laga mi kuminsá bisa ku awe ta dia 22 di aprel 2021 i ta Un momento, sí. Un dia manera awe di historia na aña 1500, Portugal ta exigí di Brasil e e ta exigí e colonia Brasil como colonia bek. Na dia 509, Enrique Hendrik si bo ke ocho e ta asumí poder despues di su ku su tata a fayesé, e ku tabata Enrique shete. Papiamentu nos ta bisa Enrique. Na diesinku bintinuebe, bai bon aki, nos ta mira ku Spaña i Portugal ta firma un tratado di Zaragoza. I ei ta dividí e e henter mundu oksidental ta dividí den dos. Manera boso sa ora Brasil a bai kai ofisialmente bou di Portugal. 1889, presidente di Merka Benjamin Harrison e ta habri e área di Oklahoma pa e kolonisadónan. E tempu ei e ta un manera ku nan ta hasié ta bisa, ok, entrante tal dia pa tal ora, Nan ta bo por e kolonisadónan riba kabai por okupá e tereno, e tereno ku nan okupá, pasobra nan ta partiel ku bandera bandera. Esun ku yega kita bandera ta haña e tereno ku nan ta riba dje. Anto ora nan por a kore den henter e parti di Oklahoma. Un manera di repartí tereno un tiki ménos konvenshonal. Den un Konsierto aya na Kingston, Jamaica e ku yama One Love Peace Concert. E famoso Bob Marley a ta presenta i den e presentashon na un dado momento e ta yama dos archi-enemigunan, esta Michael Manley i Edward Seaga pa subi riba podio. I ora nan subi riba podio el a bisa nan pa duna man. E tabata algu históriko i asta pa esaki el a haña un rekonosementu, un tal manera un medaya di pas, bo por kompar'el. I na 1997 na Lima, Peru, pa medio di un forsa brutu nan ta pone fin na un sekuestro di 126 dia riba e embahada di Japon. Mi ke bisa ku awe ofisialmente ta dia di Mama Tera. Esei ta nifiká ku Ta un dia ku mundu ta supuestamente tin ku pone atenshon riba kon pa kuida mas di e mundu. Dus e hendenan di mundu ta pensa di kon manera pa mehorá tur kos aki na mundu. Mesora nos ta sigui ku draai e globo, nos ta draai e globo i e ta bai kai. Den un pais ofisialmente den Sentro Amerika, pero komo Sentro Amerika ta wòrdu konsiderá un parti di Nort Amerika, si bo bai wak kua werelddeel, e ta e ta kuminsá ora e sùit di Nort Amerika. Mexico, Mexico, Mexico. Mexico ku su kapital Suidat di Mexico. E e ta e por sierto tambe e suidat mas impor e e suidat mas importante, pero mi por laga atras ku suidatnan manera Acapulco i Guadalajara, komo spesialmente ta gosa di un tremendo tremendo popularidat, spesialmente Acapulco komo zona turístiko. Su ubikashon e ta keda. Sùit di Merka, na sùitwèst e tin Oseano Pasífiko, na sùitost e tin Guatemala i Belize i tambe natural un parti di e Mar Karibe i na parti oost e tin e Golfo di Meksiko. Si nos bai wak den habitantenan, anto nos por mira. Ku nan ta konsistí di e gran parti ta konsistí di di desendientenan un forma of otro di indjan. Tin merikano ta biba einan pero mayoria di nan ta e desendiente di indjan i otro i awor ki tur e tipo di mesklanan ku tin mestisa, mulata ku tur e tiponan ku tin. Di loke ta religion 88.9 ta kristian, di kua 77.7 ta katóliko romano, 11.2 ta protestant. Mi tin ku bisa si, ora nos ta papia di protestant e ta kubri tur kereyente den Kristu ku no ta katóliko romano, òf e tin ku bisa espesífikamente ku e ta òrtodòks. Tambe nos tin 8.1 ta deklará ku nan no tin religion, e restante nan ta bisa òf nan ta kreyente no afiliá òf nan no ta nan tin un otro religion, e diferente mesklanan ku ta bini di diferente tribunan. Idioma ofisial, maske e ta un e ta nos a bisa ku ta Mexico ta un federashon. E ta dor e ta ora e ta konsistí di e gobièrnu federal i bou dje tin tur e provinsianan i maske e federal ta bisa ku no tin idioma ofisial nos sa ku e idioma ofisial natural ta spañó i tin un 68 derivatonan ku ta bin di e indígena e e desendientenan di e indiannan. Ta nan ta biba riba un superfisie di 1.9 mion kilometer kuadrá i nan i nan ta uni nan mes den un di e 126 mion personanan ku ta forma parti di poblashon. Nan ta konosí, siudatnan konosí manera mi a bisa ta Acapulco, Guadalajara, spesialmente pa e kantikanan ku ta wòrdu kantá. Nan ta konosí tambe pa mariachi den tur su forma i tambe E gobièrnu ta un gobièrnu federal konstitushonal i na kabes di Andrés Manuel López Obrador. Nan ta produsí pa aña 1.3 triyon USD dòler. Anto nan Gini, manera nos a bisa, mas serka Gini ta di sero, mas mihó repartí e sèn ei ta. Nan Gini ta mas o ménos 50, 49.8. I mi por bisa ku nan ta usa e moneda un peso mexicano, esei ta varia dje tantu ei. I esei nos a tin awe na komo Draai e globo aya ta bai kai den Mexico. Danki Andrei pa mustra nos e mapa di Mexico. Marela. Danki Francis. Como geografia. Anto pe momento mi ta mira Milen ainda. Comienza hopi hende ta spera Tirsa manda bisa Andre wapa bon bin con mucho difícil. Nos ta ban un rato pa Francis Rosea, nos ta ban un rato pa matemática, despues nos ta sigui ku ekonomia. Djis un rato, mi ta keda hopi importante, matemática, pa esnan ku ta sigui nos tur siman òf eseinan ku sei awe pa promé bia, e intenshon ta pa bo tambe partisipá. Andrei, mayoria bia ta bini ku poko pregunta, poko statement, poko mi no sa kon mi tin ku yama nan presis. Ku ta ègt ehersisio preseso. Bon, laga nos ban wak kiko nos tin awenochi den matemátika. André. Yes. E último semana nos a bin para ketu na diferente rei, reinan of sekuensianan. Anto awe nos a bin un tipo, tambe ta un rei, mi tin ke mas dos dimensional. Nos tin papia over di diferensia di dimensionnan ku tin. Pues dimensionnan ku tin un dimensie, dimensie ta un liña, un punto eigenlijk, un punto ta sero dimensie, un liña ta un dimensie, un un vlak ta dos dimensie, anto e espasio aden ta tres dimension. En prinsipio ta difisil nos imagina nos mes kiko ta kuater dimension, pero Einstein a papia di kuater dimension ora el a bisa ku En realidad no solamente espacio, pero espacio cu tempo. Pues por imagina bo, imagina un línea cu punto sobre dje, e línea ta un dimension. Y cada punto ta un espacio, ora baña cuatro dimension. Extraño, no? Pero nos bai mucho, nos bai abrir el triángulo di Pascal. E triángulo di Pascal, hopi interesante mes. Blaise Pascal tabata un franses, matemático franses, ku fe yòn ka, fe hopi hóben el a kuminsá interes den matemátika. Entre otro dor ku su tata tabata un accountant, tabata buska manera pa por hasi su e bida di su tata mas fásil, el a traha un mashin ku ta konta mas fásil pa su tata. M'a pone e site riba aki, si bo tin e site ta usa, esaki ta un site ku ta bisa Math is Fun. Nos ta mira kinan e triángulo di Pascal. E ta kuminsá ku uno di ariba, despues bo tin dos uno, e siguiente rei bo ta forma dor di dor di konta konta e dosnan riba dje ku otro. E ta kuminsá semper ku uno, despues e dos ta forma dor di konta e dosnan uno riba dje, uno ku uno ta dos. Boso ta mira ele? E siguiente rei bo tin uno ku dos ta tres, un, un dilanti ku ta kuminsá semper, ori uno ku dos ta tres, despues bo tin dos ku un ta tres trobe, uno. E siguiente rei ta kuminsá ku uno, despues uno, despues dje uno ku tres ta kuater, tres ku tres ta seis, tres ku un ta kuater, etsetera, etsetera. Asina bo por forma e triángulo di Pascal. E pregunta na boso antabe, con, con ta e siguiente rei den e triángulo aki? E kumsa ku uno, anto bo pone e siguiente, bo tin ku e dos riba dje, konta nan huntu. Yes, con uno, después el siguiente cifra ta uno con cuatro, ta cinco. El siguiente rey ta bira ori cuatro con seis ta dies. Seis con cuatro ta dies, el siguiente. Despues 4 ku 1 ta 5, 1 drobe. No, Shomara, Shomara is un cosa, así es extraño. 1, 5, 10, 10, 5, 1. 1, 4, 5, 4 ku 6, ¿verdad? Of e muy chiquito, e muy chiquito? Sí. No, es imposible más grande, eso. Pero bo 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 focus riba e parti ku ta e e e e sifranan so. Mi ta wak si imposible. Spectrum, spectrum. Nos ta hacié tranquilamente así. Mi ta contento cu e interes. Pero haci pregunta, Francis, significa cu e cosa aplica Claro, claro. Claro, claro. El aplica algo, el aplica algo, así contento. Si no, no ta bisa nada. Sí, precies. Ok, mi ta bai para esaki un ratu. Mi ta para esaki, entonces ta wak ku nos por hasi mas grandi tog. Ta visibel? Ay, uh, links arriba, ela queda mais chiquito, sim. Vou por, vou, vou por uh, ampliar. No sé, é forma que ele é um gosto de estranho. Ainda quero ver que me como um JPG file. Ah, ok. No tem problema, maar ik ben ook por share Excel file, não sei como. Senão não me queda Excel. Pero mi vai back na outra hora. Bom, sabe que é mais grande? Sorry, se vou disponer bem quando bisa aqui que é cifra nada. Ok, bom. Es un de que son más grandes. Sí. Tá vendo? Ja, is dat weer duidelijk? 1, 1, 1. De 3 staan 1 arriba. 1, 2, 1. 1, 3, 3, 1. E punto e 3 se está formar, door e 2 blokken arriba chega. 1 com 2 forma e 3. Depois botar 1 com 3, botar 4. De 1 com 6 lá de sempre. Vou de 3 com 3, botar 6. Se vou de 3 com 1, os números é, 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 é mais da cara. Não, não? Não, como te mostrando você, é mais da Se mas assim aqui. Não, não vai não. Pero, vou mais, vou mais possível, vou screen grande, vou screen grande. Rechts, rechts boven, vou screen grande. Agora. Toen, toen blokje, ik vou full screen. Vou te mais mesmo. Zo, met meer duidelijk. Maar dan weer full screen. Ah, sim. Den e hoek di e cosa tem um cosa e e e e traz maneira e um bloco vierkant assim, mas a primeira enchete é hobby mais grande. Juist. E a screen deve grande. Depois é uma pantalla. Yes. Vou scroll um tique vai bom. Não, vou vou nada. Vou vou nada, vou. Ah, ok, bom. Vou nada, vou. Então mostrar, vou contesta. Ah, ah, ma kere, ma kere. E, e pregunta, kua ta e siguiente rei? El a pone un 5 9, el a cambia? Ok, 1 5 10 10 5 1. Correcto. Awor, nos bai e siguiente tambe pa pret, despues e siguiente nos tin ora 6 caba, 5, 6 caba, e 7 rei bou di piramida aki. Lo bai bira, ta kuminsá ku 1, e lo bai bira 6 ora, 1 6. Um, de 5. Ah, de 5, sí, sorry. 5 mil? De 5, 5 10. Sí. ¿Sí, dos? Sí. Pero, ¿sabes cómo el principio, cabrón? Pero que Dime qué conta, eh, de cada Mi que bloque abou, e dos na arriba, e su forma su cabeza, mira, el total. Correcto? Correcto, sí. Correcto. Awor, Pero mi no mira esaki, porque nunca mi no ta conoce e triángulo di Pascal. No? No, nunca, nooit van gehoord, pero No ta gehoord. interesante. Ik ben blij om. Pero esaki mas un kos, e kos ke ta interesante, aunke esaki apenas bin ke dia aki, pero wak bon ku bo ta mira aki, ta un triángulo masha masha interesante mes. Si wak bon, bo ta mira e e numeronan kompleto, bo ta mira e Multiplikashon di djesun, Unu djesun, 121, 1331, Ah, sí. 14641. E ta un kos hopi bisonder, hopi partikular. Sí. Bo ta mira, bo ta mira e Wat ik multiplikashon di sê, é dus ku kada be e ta multipliká, 1 be 1 ta 121, 121 be 121 ta 13, ke bo bini asina tambe. Sí, tambe bo bini asina. Correcto. Bueno, te bini kon pa ta papa ta mas fácil, si ta optellen of vermenigvuldigen. Anto, wak wak un kos straño, si bo kohe di ariba, of mi kohe mi kohe e dos uno, bo tin un te ariba, e dos uno, si mi bai diagonal bai abou, mi ta un, dos, tres, kuater. Sa mi? Sí. Ese ta gewoon e número, número natural. Drenje. Tu dos banda, de spiegel dan. Sí, dos banda. Un, dos, tres, cuatro, de spiegel. Anto caron, e, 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 e driehoek aki, triángulo di Pascal ta infinito bo sigui pone rij bo dje, no? Sin, sin fin. Bo pone un kos mas. Wak di tres, uno. Un, tres, seis, bai bo. Un, tres, seis, bai bo. Bo ta baña porque e loke sa es dos aña pasá ku ta numbernan triángulo. Un, tres, seis, bai bou. Ah, sí. Anto, esun despues, un, kuater, seis, un, kuater, dies, sorry, un, kuater, dies, ta bira e numbernan kuadra, kuadrángulo. Awor, mi ta bai spara boso un mas ku ta basta kompliká. Boso no ta kòrda fi kuminsamentu di Spectrum, nos a trata e ainda Chief ta tende ku nos, nos a trata e numbernan di Fibonacci. Nan tambe ta den Pascal. Inkreibel. Pero mi ta spara boso esei. Fibonacci tambe ta den Pascal. Loke si si ta un kos ku por diskubrí, mi ta sa esei mes. Tin So Pascal, si bo ta kòrda Fibonacci ta kuminsá ku dos, unu, despues ta bira tres, sinku, ocho. Anto e tambe ta den Pascal. Pero mi ta bai, mi tin ku pinta di otro manera mas grandi, kompleto pa mustrá bo Fibonacci. Pero mi ta laga e ta kinan awe. E pero bo por trae ele, bo por trae un hende mes por trae esaki ku formu masha fácil Sí. den Excel. Sí, sí, fácil, fácil. Yo blachi mei mei, bo ta pone uno, Bo e dje bo ta pone e dosnan, bo ta lag'é konta mesora, anto asina bo ta lag'é bien abou, bo ta plam'é i e ta bira manera un style di piramid. Sí, sigur sigur. Anto e ta kabe ori, te ora bo depende kon largu i kuantu espasio bo tin riba bo pantaya. Einan. Pero hopi bon, hopi bon. Ey, nan master, danki Andrei. Kon ta ke reakshonnan? Nan por a, nan por a fòrti, nan mira e. Ay, si, si, amo compré, tu no compré. Un 6 de 5, 20, sí, Xiomara, tremendo. De 5, 6, 1. Ese es el siguiente ahí. Eh, Xiomara ta, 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 suceso na pisa, pisa aquí. No, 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 no. Si, si, amo compré, tu no compré. Basta fácil. Ok. Danki André. Tremendo pa tur esnan ku a partisipá, tur e sesunan ku a haña un training, un shake avenochi. Eerlijk gezegd, manera mi ta bisa tur siman, mi ami no a komprondé bon, pero no nada. Mi ta kere si nos tin mester dje pa un motibu of otro den nos bida, André ta ei pa pa por hasi el e posibel. Mi no sa den ki forma lo mi tin ku us'é, aplik'é den bida, pero ya, ta interesante si pa nos ta na altura di e kosnan aki. Mi ta mira, mi no ta komprondé si boso a mira tambe, mi ta mira dies kara rabiá den den e programa. Boso no mir'é? No. Of ta no ta mira nan? Mira dies kara rabiá. Te ariba mi ta mira dies kara rabiá. Pero ta nada, nos a ni mag interkambiá, bisa nos di kon nos anda kiko ta e motibu, of ta gewoon esei a bin asina. Mi no sa. En todo kaso nos ta kontinuá. E programa aki ta un programa manera mi a bisa di kuminsamentu, no ta un programa informativo. E ta diferente rubrikanan, ya e ta un kos pa práktika. Tampoco no ta konfundí, mi ta bai Google. Danki pa habri mi mente. Ok, Luella. Mi ta contento ku e komentario ei, Varela. Pasobra si loke nos trese ta inspira hende pa bai bai sigui buska ta un kos hopi tremendo. Ok. Um, Boto André ku Marela ta den mesun kas. Ora ku e ta papiando, mi tin ku paga e microfoon omgekeerd tambe. P'esei ta bin un bashí un ratu. Pero nos t'ei. Nos t'ei, ami tabata bisa programa Spectrum. Tur djaweps anochi nos t'ei. E ora di Kòrsou ta sinku ora, e ta keda vast. Anto di mes ora nos ta na Hulanda, e ora ta kambia, dus awor ke un tiki mas lat, diesun ora anochi. E programa ta unu edukativo, diferente rubrika, entre otro geografia, historia, nos tin matematika, loke nos a kab'é aña un ratu ei, nos tin ekonomia ku Francis ta bai trese djis aki ratu, anto nos tin tambe aktualidat, desaroyo general, bo tabata sa ku kiba nos ta bai kontinuá, atrobe mi ta mira ku a bin un kara rabiá mas aserka, mi no ta komprendé dikon. Pero si bosan por splika nos dikon e kara rabianan, laga nos sa kiko ta e motibu, bo? Nos ta kontinuá. Francis, Ekonomia. Tin un aspekto den ekonomia ku ta yuda e empresario, e doño, e fabrikante i va pa bende mas di su produkto òf duna mihó servisio. E tin ku hasié, pero tòg e no por bisa presis ku kua efekto eksakto e kos aki a yud'é. Anto esaki ta merkadeo. Un ehèmpel, e ta hasi propaganda, el a bende mas, pero e no por bisa eksaktamente ta pasobra el a hasi propaganda eksaktamente e kantidat ku a bende mas. E por bisa el a subi, pero e no por bisa. Anto, pero dikon bo tin ku hasié tòg? Dikon, ku otro palabra, merkadeo ta importante? Anto e kontesta ta simpel, si niun hende no sa di bo, bo por bende bo produkto por lo menos sufisiente. Antes, ora ta tin e tienda na skina, dice ku nos tempu nos ta biba den otro banda literalmente tabata tin un tienda na skina. Señor Vico den nos feliz memoria, e tabata bende, en tempo e ta bende kerozin, e ta ta bende tur su cosnan na cana, na cosa ei. E no ta conoce mercadeo, e no mester di mercadeo, pasobra te ta tei. Anto si bo no ke cumpra cerca dje, bo no cumpra niun caminda. Ta te ora bin mas tienda, mas toko, Dulceria, fruteria of e otro di e ienan ei, e ora ei bo ta bin competencia ento e ora ei e tin ku bai hasi uso di mercadeo. Mercadeo ta basa su mes riba kuater P, manera nan ta yama e na hulandes. Un ta e prijs, un ta natural e produkto, e otro ta promocion den tur su forma. Anto nan ta ta bisa antes. E di kuater ta pay plaats, e kaminda ku e ta bo ta bai bende bo produkto òf e manera di distribuí bo produkto. Nos a papia den pasado di e produkto mes, kua ta e produkto ku ta mas esensial pa bo trese, nos a papia dje preis. Kon bo ta kalkulá e preis, teniendo kuenta ku bo gastunan i bo márgen di ganashi. Nos a papia un lèkso di promoshon, anto netamente nan mi ke sera awe e promoshon ei ku mi a bisa ku e tin efekto grandi riba bo benta, e ta sumamente kostoso, pero bo no por sin dje. Esun di mas kostoso ta promoshon na televishon, e spotnan ku ta drai masha karu mes, e ta pa sekondo bo ta paga. Esunnan ku ta drai na radio ta un tiki mas ekonómiko pero tòg tin su preis. Anto tambe esunnan ku ta bai den media ku ta un tiki mas barato den korant òf kalke un di e artíkulo pa bo bende bo produkto, pa bo duna konosimentu ken bo ta. Anto pa e ora un hende por bisa ei tin algu. espesialmente si bo produkto ta nobo riba merkado. Te men di merkadeo ta importante, tin un téknika, tin un mixto, tin masha hopi kos mes ku ta bin wak, pero ora bo kabe hasi tur esei, bo por bisa solamente mi benta subi pa un gran parti p'e merkadeo, pero mi no por aloká presis e dies èkstra tur dies ta bin di merkadeo òf Un propaganda di boka riba boka. Esun ku a kumpra e produkto a yedje bon i e keda konta su bisiña ku tambe a bin purba. Òf e mes a yedje bon ei el a bole kumpr'el. E ta us'é mas tantu bia, dus den e periodo lapso di tempu ku normal bo ta usa e produkto, el a us'é mas tantu bia kwemen di e benta a subi. Pero tur esei ta bini aserka ku bo no por bisa. E merkadeo ei a sòru pa tal. Úniko kos ku nos sa, ora bo hasi merkadeo i si bo hasiel e bon, bo benta ta subi. Marella. Ok, ma unmute aki. Tremendo. Bo sa kiko, Francis? Bo a mira un par di dia awe riba Facebook a pasa mi dilanti ku por ehèmpel awor aki Kòrsou e forma di hasi un propaganda ku por resultá hopi positivo pa e pais ta e echo di e kantidat di hende ku a bai vakuná. Pasobra promé a wòrdu bisá ku Kòrsou tabata number uno den e forma di mi stèm ta zona dòbel? Of ta idea mi tin? Sí, e ta e ta e ta e ta echo. Mi no ta komprendé dikon, pero okey. Mi ta purba wak si e ta kambia. No a kambia. Wara un ratu. No ta tende bo. Mariano, no, bo a kai afó. Ah, tá bom. Vou acender, vou acender. Não, não, ok, ok. Mi ta tende André sí, pero mi ta tende Mariano. Tami ki drobe. Ai, ai, no sei, no sei. Ok, awor sí. Bo ta tende mi? Schijfer. I mira mi tambe? Yes. Ok, ma bin yore banda di André aki nana, André ta banda mi, mas fácil. Ya e sonido dobbel no te mas yore. Ok, um, nos tabata, sí, mi tabata bisa un rato ei Kòrsou, ora ku e asuntu di vakunamentu a kuminsá, a wòrdu bisá ku Kòrsou ta na number uno, etcétera, pa motibu di e, pa motibu di e di e kantidat di infekshon ku tin i mortonan ku ta kai etcetera na Kòrsou. Pero awor aki e kos a bòltu. Awor mi no sa ku ta merkadeo konsiente e ta, pero en todo kaso awor aki Kòrsou ta para komo number uno ku un e pais ku mas tantu hende a vakuná. En dat is goed. Pasobra mi ta imaginá mi ku si un hende tin un bai skohe pa bai un pais di vakansi, e ta bai skohe un pais kaminda ku mayoria hende a vakuná, ku e chèns pa wòrdu infekshoná òf infektá ta mas chikitu. Kontagiá. E ta, e ta, e ta un bèrdat? E ta un merkadeo? Sí, e ta klaro ku e ta un merkadeo. Merkadeo ta tur kos ku bo ta hasi pa pone mas lus riba bo produkto òf servisio. No un dos. Den kaso aki tabata tin un pasobra negatif merkadeo tambe tin, no? Te men di bo a bende un produkto, mi sa ku bo ta kòrda den añanan ochenta, setenta òf ochenta, e mi por bisa su nòmber pasobra ta un kon bèrdat e ta, Iglo ku ta bende hopi produkto di difris ta tin un di un supstansia den e su spinazi ku a venená masha hopi hende mes, masha hopi hende mes. E ta e ta un un publisidat negativo. E mester hasi hopi merkadeo bin ku un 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 verpakking nobo, un un trend nobo, saka un par di produkto afó pa e por bin rekuperá. Te mende e mesun kos, na e momento ku bo tende e un pais tin esun ku tin mas tantu morto, no hende no tin gana di bai einan. Se ta un peliger. Ora ke a pasa, a a buska un kos pa dreia i un dje kosnan ka dreia ku nos tin sesenta i piko mil hende ku a vakuná por lo ménos un bia. E ta un kos masha positivo, pasobra kasi bai yega 50% den un lapso di tempu hopi kòrtiku, bai yega kasi 50% di bo poblashon. Si bo yega 80 mil, wow, ta 50%, bo a misa Kòrsou tin 160 mil, e ta algu, dus esei tambe ta un kos hopi bon. Nan ta bisa un kos aki di e PC, Mirella? Dame esei mas grandi pasobra mi no por lesa. Awor si. Mute e otro PC. Kisas e otro PC ta usa dubbel mic. No, e ta ora bo tin dos, ora bo tin e mesun dos hende riba e mesun sistema, riba e mesun plataforma, anto e micnan ta sende, automaticamente bo ta haña feedback. E ta meskos ku Zoom, e ta meskos ku kalke un otro programa, WhatsApp, whatever bo ta usa, si bo ta usando dos, un di nan bo tin ku mute, si no bo ta haña feedback. I e ta importá kon leu bo ta di otro, pero pasobra bo ta usando e mesun link. I si bo mute òf bo sali for di un di nan, usa un di kameranan, bo ta e ta e ta e problema ta kita. E ta bèrdat. Lucian, danki pa e konseho. Mariela, mi no ta tende bo. Mi ta mira bo boka ta move, pero mi no ta tende bo. Ok, awor sí. Ya, awor sí. Anto e otro PC tambe wòrdu di mute. Ok? Bon, nos ta kontinuá en todo kaso. Um, danki pa tur esnan ku ta yuda nos. Tremendo! E koki ta, ta mira esei ta e kos interesante i importante ku ku nos ta nos ta wòrdu yudá. Anto patras ei tambe nos tin nos téknikonan, hendenan di entrevista ku ku ta bibu. Rafiei, bo por kit'é pa mi bèk? E ora esei bo ta mira pa yuda mi, pero Eugène Curiel su post a keda para dilanti. Ok. Um, papiando e ora ei di mes over di merkadeo, etcétera. Bo sa, den e siman aki nos nos a haña un informashon, anto ku nos a haña hopi importante, interesante. Anto nos si nos por us'é pa bo tabata sa ku papiando over di um, un tópiko ku ta hopi, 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 hopi di mes awor aki, ku ta vakuna. Bakuna. Bakuna, bak, vakuna, bakuna. En todo kaso, vaksin. Bo tabata sa ku um, Cuba tambe a desaroyá un, vak, un vakuna nan mes? Sí. Anto no, no zomaar. from scratch, ke men di nan no bai kue un tiki di Rusia, un tiki di Merka, un tiki di Hulanda, pero nan bai kue from scratch nan a desaroyá unu. Por ta André por duna nos un tiki mas informashon. Bon, ta dos nan tin. Un yama, un yama Soberano dos i otro yama Abdala. Sa dikon nan yama e nòmbernan ei? Pero nan ta usando e te, nan produsi asina tantu ku nan nan kuminsá duna na algun pais. So ku asina ku ta funshoná. Nan no ta bende, nan a duna na India, nan a duna na Vietnam, nan a duna na asta na Iran, nan dunando vakuna. Bo tabata sa ku? Keme hopi interesante, dikon ta interesante? Pasobra bo ta nos sa ku Cuba ta un pais kaminda medisina ta hopi haltu. Ke meni nan tin universidatnan ku ta ègt hopi hopi bon den e parti aki di medisina, dòkternan ku ta sali fi Cuba bai diferente pais. Na Kòrsou nos sa ku tin hopi dòkternan di ku a bin for di Cuba. Anto nos sa ku nan ku nan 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 sistema medisinal ta riba un nivel hopi alto. Anto a maya masha great mes pa tende ku nan tambe a desaroyá un bakuna, anto ku esaki ta wòrdu apliká no solamente na Cuba mes so, pero na otro paisnan tambe kasi a kumpra esaki. Mi ta mira un par di reakshon aki na mi wak na un ratu, bakuna no ta problema, bakuna ku ta eksperimental ta wega, Pfizer ni direktor ku a traha ta tum'é, anto nos ta aki bou si. Kens nos tantu no. Mi no sa. Ami no ke bai den e mi no ke bai den e diskushon si no of si tur e teorianan ku tin. Un kos ami ta bisa riba tur kos ku tin di aber ku e bakuna, loke hasi loke ku bo kurason bisa bo pa bo hasi. Si bo ke hasi un estudio, bo studier e wak si bo tin ku hasi of no, mooi meegenomen, bo desishon ta bo desishon e ta. Lag'e ta unu personal riba estudio ku abo a hasi. Ok? Anto laga mi konta bosnan algu. Den yanüari, tantu Andrei ku mi, nos a haña va, um, ke mele? Covid a bin di bishita serka nos. Ok? Covid a bin di bishita, anto ora el a yega, el a, el a, el a hasi su daño. A maña diferente síntoma di grip, etcétera, doló di wesu, ku kosnan asina. Andrei a tin mester haña un tiki zuurstof extra, el a bai hospital p'esei. Anto dja awor aki tin un estudio na Hulanda pasobra tin un grupo di dòkter ku ke demostrá ku si un hende a haña covid kaba el a haña sufisiente antikuerpo, antibody, antilichamen, ku ta pone ku e si akaso mes e virus bolbe bin den su direkshon e kurpa mes por bring'el. Ok? Anto nos di, ok, nos ke ta parti dje eksperimento aki, anto nos ta bai hasi e tèst. Nan ta kohe un drùpel, paske nos ku hendenan ku tin um, ku ta diabetis, ku nan ta prek na nan dede pa haña un drùpel di sanger. Asina nan ta nan a prek e dede, nan a kohe un drùpel di sanger, nan a pone den un tèst, ya manera e tipo di tèstnan ku bo ta pone di urina pa pa bo sa si un hende ta na estado òf no. Anto e tin ku e e e lèk di sanger ei ta bai bo tin ku warda diesinku minüt ongeveer, anto e ta bai mustra e si bo tin e antilichamen den bo kurpa, ya, e promé strepi. Si bo si bo no e no si bo no tin e ta yega te na e promé strepi ta mustra e ora ku e tèst a wòrdu konkluí i e tabata un bon tèst pero bo no tin antikuerpo. E di dos strepi ta mustra ku bo tin e antikuerponan. Anto e di tres strepi ta bisa ku n'e momento aki bo tin e antikuerpo i e ta bringando, bo antikuerpo ta bringando sea e un infekshon di un virus of algo otro. Ok, ke men tres estadium tin den dje. E tres ta significa ku bo kurpo normalmente tin un bringando un infekshon bakterial. Ora e dos tres significa ku tin bo kurpo ya desaroya antikuerpo pa viro. Anto e prome step ta un kontrol pa wak si e ta funshoná. Ok, bon. Deseo rei, um, E tabata interesante pasobra kisa naturalmente kon a para pasobra tres luna pasá cerca nos tabata tin un pareha ku a bai huntu ku nos, nan tabata tin seis luna ku nan a haña covid, anto nos ta keda sa eigenlijk kon largu e antikuerponan ta den bo kurpa. Anto e ora e a resultá ku cerca nos bèrdat e tabata aktif ainda, cerca e pareha tambe, anto tabata tin un yu huntu ku nos ku a yega ta huntu ku otro hende, ya, pero. Ora ku e a bai tèst, otro hende ku sí tabata tin Covid, eigenlijk su esposo, ya ke tabata hopi será huntu kuné, tabata tin Covid, pero e no a haña ora el a bai tèst. Anto bèrdat, djadumingu ei tambe ora el a bai hasi e tèst di antikuerpo, a resultá ku e no ta tin antilichaamnan. Dus bèrdat, e no a wòrdu infektá òf kontagiá niun momento ku Covid. Bon, mi no sa unda e resultadonan aki ta bai hiba. En todo kaso, yüni tin ku bin un desishon e ora ei kiko nan ta bai hasi ku e informashon aki. Pasobra tin un na Hulanda i na Kòrsou, si bo a haña Covid, bo ta haña un bakuna so. Un bakuna mester ta sufisiente. Ke men di ora mester bai wak si ta esei ta lokual nan ta bai hasi òf nan ta bisa si bo tin antikuerpo anto bo tin osea nos haña un buki esa manera ora bo ta bai ent bo ta bai haña ora bo ta bai enter keseinan bo ta haña un buki hel ya ku e vaksinasi buki nos haña uno anto den dje ta tin un stèmpel pero en todo kaso dikon mi ta kompartí esaki pasobra wak Si un dado momento, anto esaki ta djis loke ku ami ta pensa bo, si un dado momento mi tin ku bai Kòrsou, anto Kòrsou tambe bira un pais ku tuma desishon ku bo tin mester di un bakuna pa bo por bini, mi ta bai tuma bakuna. Pasobra mi ke bai, mi tin un motibu pa mi bai. Dia mi a bai Afrika, Kenia, mi ta tin mester di mi bakuna kontra malaria, etsetera. Dus m'a bai tuma mi mi agua, bebe tur e píldoranan ku tur eseinan. Dus mensen, atrobe, laga, esaki ta mi konseho, laga ta un desishon di personal e ta. Ku abo hasi bo estudio, tin pas kuné, tuma bo bakuna. Si bo no tin pas kuné, no tuma e bakuna. Pero no laga nos bai diskutí kos ku no ta nesesario. Bon, te kinan mi ke laga e parti aki. Anto, ta ki mas nos ta tin atrobe? Sí, nos tin hopi atenshon riba e, e klima kaba. Ah, no, nos no yega nan ainda. Laga mi sis wak e reakshon di aki bandanan. Ke desir soberano nan nan ke mata? Ay, Heinrich, bo ta pret. Ok, anto José Sanchez ta bisa, Heinrich, ata bo sa, mata nos no sa ainda, pero ku tin un kos aden ta sigur. Ok, nos no sa kiko tin den dje, pero en todo kaso, Laga nos kontinuá. Nos ta bai riba un otro tópiko, un otro tópiko ku ta interesante. Francis, promé ku nos bai riba e parti di klima, ku tambe ta un tópiko hopi interesante na momento aki, eigenlijk mundialmente, mi no sa kon Kòrsou ta bezig ta deal ku esaki. Ta un pregunta mi ta kere ta bon pa nos hasi nos nos koleganan di entrevista ku ora nan tin señor Cooper otro siman. Puntr'é kiko Kòrsou, kiko e gobièrnu ya ku ta formando djis aki, kiko nan meta ta, ki nan pensamentu ta pa ku e e climate problem. Ya. Dus mi no sa si sa algu di dje. Tin dos problema klimatológiko. E promé ta e subida di awa. Korekto. E di dos ta e medio ambiente ku ta wòrdu polushoná dor di entre otro na e momento ku isla ta funshoná den e estado ke ta awor aki. Kementi tin dos kos. Nos nos manera wak na Hulanda nan ta muchu mas konsiente, sòri ku mi ta bis'el pero segun mi ta e bèrdat, den ora den uitstoot. E outonan ku ta kore nan ta trata mostrando posibel ku e outonan ta loodvrij, nan ta trata di bai riba e parti di outonan eléktriko. Bo ta hasiendo hopi kos pa konsientisá tambe. Asta un parti ku di separá e sushi. Tur e tipo di kosnan ei ta muchu mihó reglá na e parti Europa ku e ta seka nos. Mi sa ku Aruba ta muchu mas dilanti ku nos den dje. Aruba ta ke hasi Aruba berde. Anto esei tambe ta un dia manera awe netamente ta para p'e hasi Kòrsou òf hasi mundu mas berde. Anto berde ta nifiká no ku mata so pero limpi, limpi den tur su formanan, desecho di sustansianan peligroso, uso di ménos produkto ku ta afektá medio ambiente i etsetera etsetera. Mester ke nos e esei awor tin un veredikto di korte ku ta bisa ku Smock a gana kontra di Isla Tunateit ku Isla mester òf lanta e pipanan òf bini ku un sistema ku e ta polushoná ménos. So a bin resultá tòg ku esnan ku ta biba den áreanan pabou di isla. Ta mas malu pa ta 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 kai den sierto malesanan ku ta típiko di diabetes ku e parti di e gasnan ku isla ta produsí. Bo por bo por pone un relashon entre nan. Pues esei ta un kos ku tin riba mesa, te mester p'esei nan ta bisa tambe ora isla habri No tin ku bai hasi un invershon kuantioso pa modernisá, pa hasi bai riba nos era moderno. Banda djesei, un kos si ku nunka mi tende, mi no tende papia riba dje ta e subida di awa ku lo por peligrá espesialmente áreanan ku ta di dèmpel òf e áreanan ku ta nèt un tiki. Tiki so riba e nivel di laman. Bou di, bou di kua ministerio, bou di kua ministerio esaki lo mester kai? Mi ta imaginá mi GMN. VVRP tambe, no? Bo VVRP ta mas, e, bo ya, e por ta tur dos. E infrastruktura. Dor ku GMN ta bai over di naturalesa. Sí. Mi ta imaginá mi ke lo un parti di che. E parti di klima, awor mi, ya, mi no sa, e por ta VVRP tambe, e por ta tur dos. Pero un kos Pero te mi, mi ta kere mencionado nada dos kos, de dos kos ta mencionado hoy, Francis, un naam de acuerdo con él, e subida di awa. Entonces, e dos punto importante pa mi ta e subida di temperatura tambe. Porque na primer lugar, awa, Den mester pinta aki, si sigui subi si subi 50 centimeter mes, tin un problema grandi pa e stand e bicha di Kòrsou. Sí. Tin un parte ku nan ku nan bin ta bisa años kaba, mi ta papiando, mi ta papia fe tempu mi bin Kòrsou, mi 90, ta bisa ku si e awa subi 50 centimeter, laga nos kuminsá e dañonan ke ta bai hasi, promé na e na KE, kaminda ta KE, pero mi sa kuantu ta wòrdu produsí nan ainda. Ta unu, e ta e hopi parti di Kòrsou ta nèt un tiki riba nivel karbon. Si mi ku e área rondó di Nieuwe Haven, kaminda di e Fokkerweg esei ta dèmp, mi sa ami lanta e konekta ta awa. Ta dèmpel a dèmpel pone tur e logánan einanan. Korekto. E kaminda SUB ta bin bai un tiki mas pabou ta di dèmpel tambe. Ke men di dèmpel ta nifiká ku un tempu ta ta boi awa. Sí, Anto pero abo a lant'é un tiki awor ke men si naturalesa tuma su teritorio bèk manera nan ta bisa. Mi no sa kon prepará nos ta p'esei. Anto dor ku e lugá ta hopi serka di e parti sùit, Si e nana e subida ta. Mi ta kòrda un tempu awasero kai dje duru ei ku na parti Punda, mi sa ku boso ta kòrda, e awa a subi dje tantu ei ku di laman e awa tabata subi tera. Si, mi ta kòrda ku Tambe un kos, un kos ireal, no di awasero so. Tambe no piano di algu struktural ku e awa ta keda subi. Tambe di. Ke mi kuminsá pensa, por ehempel, si mi si mi mester hisa e muraya na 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 e kada di punda ei ku ta bai na hisa e muraya mas altu, pone un par di bloki èkstra, tur ku mi kuminsá pensa na adelantá. Pero nos no wak gana di sorpresa atrobe, pasobra nos gusta, nos tin un kos den nos kultura, nos gusta ku e speed den e ultimo final. Den e reda final nos ta ku e speed. Mira, nos ta gosa ku corona, pero na ultimo momento nos ta haña suficiente adrenalina, nos ta nos ta sigui un kos den ultimo momento. Sí, nos no ta nos ta gusta laga e problema yega, buska solushon p'e. Sí. Nos no antisipá i prepará pa tipo di problemanan asina. Wak, e problema di klima e ta e ta bai un ròl. Si bo bai tin un parti ku nos no tin den man. Si bo ripará ku e temperatura mundial ta subiendo, loke ta ex loke ta pasa ta tambe ku eisa na Polo Norte, eisa na Antártika ku tabata ta tei ekis kantidat di aña a kuminsá krak, smelt. Ora ei smelt awa e ta bira. Ora awa di nort ba so mundu ta drei si. Pero e awa tin ku bai un kaminda, e awa no keda pare. Bo mira ijs keda pare, e smel di ijs keda pare nan, dus e ta move. I espesialmente ku e korientenan ku tin di nort-sùit i tambe di sùit bin ariba, hopi parti lo bai den e área di Karibe. Anto islanan por wak, mi ta kere ku e ta bai subi ku sinku meter, pero sinkuenta sentimeter lo hasi hopi daño. 50 centimeter lo haci masha hopi daño mes. Mi no sa den cua periodo di tempo nos ta papiando. Bon. E kos ki ta bai sosodé, pero. Ok, mi ta mira tòg un reaksi kinan di Dachenko Willems. E ta bisa medio ambiente ta kai bou di GMN, anto na Kòrsou nan ta hasiendo basta kos riba e tereno di medio ambiente. Esai sei dor ku el a kombersá ku e ingeniero konserní den un programa ban dialoga. Ok, tremendo. Tremendo. Dame explica mi, yo ki mi un problema ku medio ambiente so no por soluciona. Ese es mi punto. Internacional na mes wak. No, internacional mi Kòrsou, mi tin ku kuminsá prepará. No solamente ku medio ambiente, mi pensa kita konsekuensia di kosnan aki. Di kua término, término sa papia dje. Si nos wak e último, mi a buska informashon, último 150 aña, e temperatura averahe a subi un grado so na mundu. Ese averahe. Averahe ta kos ku bo gaña bo tambe. Pasobra averahe significa ku ai banda tin mas, ai banda tin ménos. Bo tin ku midi esun di Kòrsou. Kon ta e temperatura di Kòrsou den último aña? Último, for aña 70, e averahe ta subiendo tur aña ku 0.2 grado Celsius. Nos no por solamente último 50 aña, nos wak último, nos bisa último 30 aña ta subiendo tur aña ku 0.2 grado Celsius. Kuma ta bai di, prome ku aña 2100 nos tin e drama kaba. Sí, pero tin un kos mas ku ta pasa wak. Tempu ami ta ta un tiki mas yòn, mi ta kòrda ku awaseru tabata kai tantu asina manera e ta kai awor aki. Ami sa, mi ta ripará práktikamente tur luna, antes tin lunanan ku ta sekura, pero mi ta ta kana di otra banda bai Pietermaai bai skol. I mi por imaginá, ami por kòrda ku ta tur dia awaseru ta kai ku manera ta awor. Práktikamente ta hopi dia pa aña awaseru ta kai. Awor ta El Niño of ta La Niña of ta kiko. La Niña, La Niña, La Niña. Awor ke ta La Niña. Pero aña pasado ta El Niño. Anto kiko ta pasa? Si temperatura subi, significa ku mas awa ta ferdam. Antes awa tabata kai dor di bientu pisá ku tin, e hopi di awa ta kai banda nos isla. Pero awor aki si ta kai riba riba e isla. Anto bo ta ripará kada be atrobe, anto hendenan ta bisa ku e nivel di awa den e tera a subi asina tantu e awa ta saturá, e tera ta saturá pues bes. Dus tur e, si bo tene kuenta ku tur e kosnan ei, tambe tin di ber ku kambio di klima. E, e manera ku kos ta awor ki no ta manera tabata ta sigur sigur un 40, 40, 50 aña pasá. E, e kambio ku di klimatológiko manera ta sosediendo awor aki, ya nos a sinti algun di algu di su efekto kaba. Awor bo ta bisa ku nos tin ku prepará p'e, no sa eksaktamente kiko nan ta hasiendo, ami no ta ami no ta na altura di esei, pero si. Mi ta mi ta kere nos bai nos ta parkera e tópiko aki pasobra e ta hopi interesante, anto ta bon pa nos bin bèk riba dje, dus mi ta bai buska informashon wak kon nos por haña mas informashon tokante dje esaki. Ok, mi ta bai bòlta e tópiko bai kompletamente den otro direkshon awor aki. Guilty, guilty, guilty. Esei a zona den den gerechtshof aya na Merka, ku a pone goso den kurason di hopi hende, ya, pa motibu ku aña pasá ta tin hopi doló, mi ta kere nos mes tabata den e diferente manifestashonnan ku ta tin for aki na Hulanda sigur, nos a bai nos a presenshá kuantu dolor hendenan tabata sinti pa e lokual ku a sosodé aya na Merka, e manera ku a atendé ku defuntu George Floyd. Anto awe tabata tòg doloroso pa mira reakshon di e agente polisial ora ku el a tende e sentensia. Mi no sa si bosnan a volge. Ah, sí, sí, claro. Como ke of bo no ta ke, prácticamente ta tur canal de televisión ta tene como breaking news. E ta, wak, e ta, e kos ta ku riba tres, e tres um, akusashonnan ku nan a pone ku un ta manslaughter, e otro ta eh, asesinato de, di dos grado ku di tres grado, di tur tres el aña. Bon, di mes, bon di dos i tres ta pa ke mi mesora. Manslaughter si a sinti ku wak, e no ta murder in the first degree, e meta intencionalmente pa bai pa mat'é, pero bo actitud a conduci si na su morto. Dus e koe ta, e tur hende Minneapolis ta bringa p'e. Pa bisa ku tin un relacion entre manera di trata e. e hende i su morto. Nan kere a tir'é riba masha hopi otro kos, ku e ta usa droga, ku e ta tin kiko di kòt ánimo hei, bien valiente tipo di kos, pero ta e ta bin resultá ku tur e ku nan ta Larry, Larry Cook, i nan a konden'é. Por nos no sa ainda ke ta bai haña. Algun hende den mundu ku ta versá den mundu di abogasia ta bisa e ta bai bira entre dies pa diesinku aña, mi no sa ku ta bèrdat, no sigur wak esei ainda, pero por lo ménos aki ta e un di e promé bianan ku ta kondená un akto polisial pa loke nan ta yama excessive force, uso eksesivo di forsa. Korekto. Ta hopi importante, ta hopi importante, pasobra e ta pone un base, un liña atrobe, el a lanta e, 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 e punto abou, el a lant'é, otro palabra, kada polis tin ku bai tene kuenta awor aki, ku tin un veredikto, ku ta si mas bo por usa forsa pasobra bo ta kere ku kiko ta. Sigur. Bo sa kiko m'a para ketu na dje? Na momento ku e hues tabata lesando e sentensia, a na mi impreshon manera e e polis no tabata komprondé kiko ta wòrdu bisá, el a kai den manera un shòk. Mi no sa, m'a haña su ekspreshon di kara un tiki straño. Anto te asta m'a haña na e momento ei manera un sort di kompashon kuné. M'a haña un sort di kompashon kuné pasobra mi no sa ku intenshonalmente el a hasié. Bo komprendé? Dus e kos a resultá así den un e kos a resultá así den un den morto di George Floyd, pero e tabata intenshonal, bèrdat? Ami si te Pasobra un aña chèns di papia el a bisa, I was doing my job. Sí, E sí, tabata mi- excessive, pasobra ta tin hende ka bis'é, e ta bisando ke no por hala rosea, e mes ta bisando, pero tòg bo a sigui hasié. Ta den un blòk el a kai, kiko a pasa? Pero Mariela, dos kos, no? Dos kos ta kinan ta importante. E promé ta e nuebe minüt plus X kantidat di sekònde ku bo ta tene un hende den un un gara, e ta un gara e ta, poniendo bo rodia na su, anto nèt un kaminda masha delikado riba su kabes, parti di su garganta. E di dos, tin indikashon ku hendenan na banda ta bisando bo, e ta pidi, e ta pidi lag'é, pero no. Anto bo por bin ku eskusa ku el a lucha promé, pero bo ta tene dominá. Abou na suela, anto e no tabata ta duna señal di resistensia. E men di, Pero bo, unda ami ta bisando ku nan aki? Mi tabata tei. Ta loke a bin dilanti, anto kada be, awa ami si ta kere e rabia ku tin e nannan kontra, por tal tin hopi hende ku lo skur ta hasi hopi kos malu, ku a laga hopi polis haña rabia. Mi ta kere tur esei un ròl, ku bai un chèns awor di mustra nan Anto por taba bai un tiki muchu mas leu ku bo mester ta ke. Por ta bo ta kepe murba, bo ta kere duna nan un lès pa nan no siña mas pa bo. Tur e kos ei por a pasa den su kabes. E hecho ta ku loke a pasa den su kabes ku loke a pasa ta ku un hende bin muri pa loke el a hasi. Esei ta bèrdat, sigur sigur. Anto e ora ei ami no tin duele ku ya ku e no tabata ta asina bedoeld, pero e e pa un di bedoelingnan di dje si ta pa okashoná doló na un hende ku no ta ta duna resistensia mas. Pero pa mi, den tur forma ku ta konta asiátiko, ku ta konta, esta konta hulandes, europeo òf konta hende blanku otro meskos kuné, e uso di forsa eksesivo pasobra bo tin e poder. Ami ta kere af den tur sentido. Temen di ami gosa e veredicto esta presidente, loke no ta usual, a mete. Sí. E tirias politica sagudi un tiki nan. Un saludo pa nos amigo Santi. Mi no sa ki abo ta pensa Andrei con cu e presidente di Merca a duna su opinion. Presidente Biden a duna su opinion. El a yama e famia tambe. Sí. Te da bon gozo. O sea, que pasa, mi viaje mi punto hoy, si no toma una sentencia sin aquí, más cosas sí. Bueno, cuanto más se na mata después de George Floyd, en diferente jóvenes que a morir. Anto situacion di extraño, no ta investigando ainda. Tengo que un cos, como se sigue lucha con eso, no entra cambia. Se por aquí joven, no te para. Tengo lucha con eso. Anto, um, mas, es un, e aanleiding, is bla di con George Floyd, na polis pa George. Tu bata persona nan di que la usa sem falso. Não, não pa cuse, pa cuse, pa cuse a polis. E señora MS, que é a polis, ta bisa awor aki, vamos a saco aki, e no la llama nunca. Que no te crea otro problema, te crea problema hoy ku e pueblo no te va a llamar polis mas, pa cosa. Se no no sabe, no sabe, que polis vai actuar. Ben, botar ahora ku e e no no holandês e rechtszekerheid, dat ding de problema. So pueblo no te confia, e polis no no sabe. Tanto que cosa importante, e polis ta un training ku nan ningun acto en caso. Nan train ta hopi hopi skerpi. Ki nan sa bon bon kon ningun acto caso. E polis den caso ya falla kontra di su mes training. Su mes curso di Sí. Seka nan nan ta midi semper forsa excesivo. Forsa di mas, forsa di mas forsa. Wa si un hende ta bringa ku bo, bo ta bai tira moketa kuné. Ku nan ta den pelikula so ta pasa. Ora bo ta mag di usa un tiki mas forsa ku bo klòp pone drumi. Sí. Dale dos klòp e ba neutralisá e uso. Si bin ku un kuchú, bo ta bai buska un kuchú pa bo bringa un brasa brasa ku ta polis bo ta. Bo ta bisa bo tin un arma reglamentario ku bo ta bai usa. Ke men di esei no ta forsa eksesivo. Forsa eksesivo ta ami a entregá, mi ta drumi abou, anto bo ta bo ta hinka mi den un greep, houtgreep òf ta un den kaso aki ku bo rudia riba mi kabes ku mi no por move. Hasta mi no por ni hala rosea. Esei ta forsa excesivo. Esei ta excesivo. Ta meskos ku un revolver tir'é. Den un training, loke nan hay den training, den polis na Merka ta den training, ku tin ku usa forsa, no ta usa ta proporshonal. Korekto. Verhoudingsgewijs. Ken e e bin ni, e tabata e ta grandi, super grandi, e ta paña medio dje, bo por usa taser, bo ta por usa bo kapasidat di di judo ku arte marsial ku bo siña tur kos tambe. Pape klop no, bo ta dale dos klop pa ne drumi. Sí, pero klop klop ay bay hopi seka dje. Bo dale un klop ay hopi seka. A ver, klop ne basta. Hoy en dia bo tin bo tin e taser no. Sí, pero hoy en dia taser tambe tin problema. So poko di e polis a kere ta taser la saka kaba ta revolver la saka tira Sí, pero ora ta taser problema, ora e polis problema. Bo sa bo wak esei, Francis? Sí, sí, tambe na pasa. Nada kaba ei, kamen ku e kos fresku fresku. El a pasa, wak, ki ta pasando? Wak, bèrdat tin un odio ku ta kree ka bin riba aksi ku tei ku reaksi, no? Si bo ripará, ora bo ta ora bo ta tene un pueblo den pobresa, e ta bai e ta bai revolushoná. Anto si ke nan nan ta kuminsá hòrta, di mes hòrtamentu ta trese ke polis tin ku aktua. Anto e ta meskos ku na Hulanda, por ta dies hulandes europeo hòrta, e ta kai den nan mundu. Pero si un hende color oscuro horta, eh, ya caba, percentaje gewijs ta mucho mas tanto y ya caba, eh, na horta, den mi caya, tin un color oscuro ka horta. Pero por tanto, 20, 30 otro a horta ka tambe, pero dor cu ta esun ey. Anto e coy ta trece un rabia cu bo ta bay, um, e situacion pa bo bay atende, bo ta bay cu un mente caba fiha, epa, e hende aki Mi tin ku bai pasobra hende brutu, nan ta kriminal, nan ta kiko ke mente bo tin un skala di informashon general ku abo ke apliká awor aki riba e kaso individual. Esei a pasa. Esei a pasa tambe. Ku asina bo mira e kana biriba bo, p'esei nan ta bisa ora un polis para bo saka tur dos man pafó. Pasobra bo bo saka bo bisa bo ta bai dashboard bo bisa ta arma bo tin kue. Bo ta bota ta bo papelnan di outo bai kue ke men di a saka tur dos man pafó. Sali bai na rudia pasobra mesora nan ta konsiderá bo komo un hende peligroso pa bo koló. Te koi di diskriminashon. Sí, e ta diskriminashon sigur sigur pasobra je doet het niet met een blanke en dat is lastig. E mesun mesun suseso ei a yega sosodé na Hulanda ku e kabayero di Aruba tambe ku nan a e polis a usa nek nekklem. Henriquez. Tambe tabata excessive, eh? E tambe a wordu... No, esei a... No a condena? E polis no a condena? No, no, no. E caso okay. bai, un kai ku chama di Aruba, toch? Sí, correcto. E, e polis a bai, e no, e no haña, e no haña, e no a wordu condena. Tin masha ophef te kos na Hulanda. Pero pa mi, pa mi e ta e, e. Aksi i reaksi. Te men bèrdat, hopi be nos tambe a hasi kos robes ku a kondusí riba ku a oumentá e rabia. Pero e polis ta bai programá ku hepa hende koló skur, problemátiko, nan tur tin arma, nan tur ta usa droga, nan tur ta ki, anto esei ta generalisá riba un kos ku bo sa ku no tur hende sa ku no por ta bèrdat. Ta tur hende Blanco ta loco, no ta tur hende color oscur ta usa arma. Toch e no ta, e no ta, e no ta tin un logica di dje. Anto, ora bo sali cu e actitud ey, bo por tin cu opleiding cu bo ke, bo por tin cu training cu bo ke, pero ora bo sali cu e actitud ey, esey ta conduci tambe pa bo actua di cierto manera. Sí. Y awor ki ta proba tambe, tin masha hopi investigacion ta saliendo cla cu Asina bo un hende ku los kurto kore un outo un tiki karu nan ta par'é. Anto e motibu ta e ta sospechoso. Dikon e ta sospechoso? Pasobra e ta kore un outo karu. E un hende ku los kurto no tin mag di kore un outo karu. Sí. E punto di salida ta robes. Abo ta para tur bo ta kore outo riba ban bisa 40.000 dòler, bo ta para tur, pero bo selektá ansa e ta kore los kurto kasi bo ta horta e outo tambe. No, e ta funshoná asina. E tin chance ta horta, pero no regla ke ta horta. Mi ke pone un spiel dilanti di nos mes di Kòrsou. Dikon nos ta yama e e nos bai kumpra e saté o ki batata eseinan, nos ta bai segun hende di e rasa hel. Den den porta bisa chino chino. Dikon e no ta dikon e yama meneer o señora dame un saté ku batata dikon ta chino chino. Bo ami ta aberrat esei ta un kos ku mi tin hopi hopi problema kuné. Nos ta yega portugues. Nos ta pensa ku tur haitiano ta wòrdu stinki. Si. E kos nan ku ta aberrat e ku 100% ku bo eens ku bo. Ami ami a leer mi mes e koe af pasobra mi tabata hasié onbewust. Natuurlijk, ta me chino, verdad? De chino yama toch? Het un nomber toch? Ok, mi meneer, si mo nomber, meneer, señora. Sí, toch, eta, ay, pero no sa se, ora português ta, e português ta pasa. Nos ta busca califica hende pa nan origen. Anto ora nan califica nos pa nos origen, nos ta, nos ta rabia. Anto wat ko atrás, un biaha pasó, ma yama un chines, meneer, lo va extraño. Sí, pasobra tur hende ta mira chino. Sí, pero nos no siña así ku pa nan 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 mesa ku nan ta welkom. I nos ta konsidera nan ku mas respet ku nos konsidera nos mes. No, mi tambe hasié, mi tambe tabata ta hasié, mi ta rekonosé, pero despues mi tambe bai paga tino e kos no ta korekto. No. Anto mi ta trata di ku, vooral ora muchanan bin pa di, ey chino chino mi ke kiko. Mi ta ñe, los ke ta un falta di respet, so nos no nan ta asina. Mi ta ñe ku nos ta selektá atrobe, tambe ta un forma di diskriminá. Maske nos lo no asept'é nunka. Ku Sí, mi, mi, mi ta ke, sí, mi ta kere ku ta bon pa para ketu, osea kada hende gewoon self, self-reflectie, kon mi ta, kon mi ta aktua ku otro, ki mi ta hasi, kon mi aktitut ta. E ta hopi importante, bo sa, pasobra esei ta yuda en todo kaso pa abo krea rondó di bo un veiligheid. Ya? Anto asina ei e por keda plama, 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 yega kaminda tin ku yega. Pasobra, ya, si nos mes ta diskriminá otro riba, abo ta un tiki mas wak André su koló kompará ku di mi, André ta koló klar, mi ta koló skur, abo tin mas estudio, abo tin estudio, e tipo di kosnan aki nos mes ta hasi ku nos mes. Bo sa, laga nos ban kuminsá grow up, nos tin ku krese den e konan aki, ta diferente, mustra ku por otro, anto mi ta kere tiki tiki, pero sigur nos por influensha otronan tambe. I dunando ehèmpel bèrdat, esei ta e manera mi ta kere ku nos lo mester hasi. Un dje kosnan ta, e ta keda un parti den nos edukashon, anto nos tin ku kibra e mal kustumber ei. Hende ta portugues, tur hende sa ke ta portugues, pero bo ta e ta bo no konosé, bo ta hasi ke ku meneer òf señor na papiamentu, anto si tur hende muhé señora, masha fásil, e no ta por sinti su mes ofendí, ta juist mi ta kere bo ta bo ta bo ta bin bèk ke rèspèt ku tantu nos ta bringa p'e. Exactamente. Si nos sembra e respet, nos lo gaña un dia bek. Dus ta cambia e debe un cosa buena, no. Sí. No, mi ta kere ke parti ta hopi importante, enton mi ta kere ta tin dos tópiko mas ku nos kere mishi kuné, pero nos ta lag'é aki nana, laga esaki bezen ku tiki, bo sa, ban pensa over di dje tur esnan ku ta sigui nos awoki òf ku lo wak den replay. Kon bo ta wak e parti aki? Kiko abo por nifiká den bo seno, den bo famia? Osea tin un un kos ku semper a keda mi bei, no? Un dado momento un yu di Kòrsou koló skur a kasa ku un spañó koló hopi kla. Spañónan tin e esnan blanku, no? Anto e yu a nase ku koló di e tata. Anto tabata doloroso pa e mama ora ku e yu a bis'é, Mama, mi stima bo, pero dikon bo no tin koló di mi? Jammer ku bo ta pretu. Anto e koki hasi e mama hopi doló. Ya, pero un mucha chikitu, no un mucha ku nan a bis'é nada, por ta skol el a tendé, pero segun mi ta tin apenas tres aña e tempu ei. El a bisa mama, dikon bo no tin mesun koló ku nos? Mi stima bo, pero bo ta pretu. Anto e kos aki, ergens e ta bini, e ta bini di un kaminda, anto nos tin ku kibra kuné. Nos ta kuminsá kuné, ami den mi kas, abo den bo kas, den bo omgeving, stòp di wak riba koló, stòp di husga hende riba estudio, stòp ke kos aki. Anto wak kon nos por influensha e pais i e otronan. Ami ke sera prensa sa bo. No, mi ke sera ke mi ke bisa si nos ta realístiko e sistema di antes hopi be e rumannan mas grandi mester a bai traha pa un di nan por studia. Ke men bo no por kulpa niun hende kosa to e echo ku un hende a bai studia el a bira dòkter sin ta si mas sabí. Ta un eskoho e ta ta e a bira dòkter esun a disidi bira karpinter e ròlnan por a bòltu. Bo sa bo ta dòkter Anto bo ta akadémiko, bo ta mas amigu tur hende, bo no mas amigu niun hende. Bo a skohe un direkshon pa bai studia, esun a skohe a base di su posibilidatnan, el a bai hasi un otro kos. Awor abo akadémiko bai traha e kas ku e kantiteit si por traha, òf e metsla por hinka den otro. Te men di nos tur mester di otro, i si bo komunidat por konsistí di hende ku tur ta akadémiko so, pasobra nos a bai nunka mina. E por konsistí di karpinter tampoko so. Pasobra bo mester hende pa duna guia tambe. Te mester bo tin masha hopi, masha hopi, masha hopi tipo i sorto di kosnan ku bo mester den un pais pa bo komplet'é hasi un kurpa, un un unidat. Thank you, Francis. André? Sí, mi ta dis elaborá un rato riba loke Mariela a bisa hoy. Um, mi tambe eksperensi'é ora mi bai studia na Enschede. Mi ta kana den den stad, anto Un yu, un yu di tres aña, kuater aña ta kasa ku su mama. Entonces, e ma, li mama kijk, zwart. O, a mi, mi mama kohe mu yu su tene, trek e kuné. A mi ta reakshon ta necesario. Pues, ta mucha. Ora e mucha bisa mama e gosa, e mama e doló, ta komprende e doló di mama. Pero mama si bisa mi yu, koló no ta hasi ta importancia. Pasobra awe e yu ta siñando. Entonces, e mama ku ta trek e yu kuné, awe pa hasi kos mas. Nan sospechoso. Ken la otra reaccion ta gewoon habrí. Enton mi tin un punto importante mi mi le gosa atrás kuné. Ta e meskos ku COVID-19 ta kontagiá hende, kariño tambe ta kontagiá hende. Ta kariñoso ku otro. Ke un hende a bisa bo pretu, ta kariñoso kuné. Pretu si, si pretu, pero mi ta muri ku yama mi pretu, pero ban papia di otro kos. Ban ban komensá ku otro tópiko. Ki ki mas kos interesante den bida? Mi ta nos mester kere creo que e ta manda un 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 curse, un vloek. Un como se llama papiamento? Una vloek, e ta un vloek, no? Un maldishon. Di un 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 maldishon. Pasobra mas ki bo ke of no, si bo ta blanku, bo bini un pais blanku, bo ta sinti bo blanku. Anto bo bai na un pais ku no ta blanku, bo ta pensa mi so ta blanku. So ami tin e koe. So ami no ta pensa den koló. Pero mas hopi hende ta pensa den koló. Mi mi tin un kolega antes na trabou, na Hulanda aki. E ta puntra mi, hoe voel je je André, dat jij het enige zwarte werknemer bent in onze organisatie? Si mi ta mi ta úniko. Anto mi ta mi ta bis'é, ja, ik ben aan het werk. So mi mi ta bai diskutí ku ne. So mi ta mi ta pregunta na su lugá mes. So mi kuenta konta. Ok. En todo caso, pa mi, mi ke, mi ke terminá di forma aki. Danki pa kada un di bosnan. Luella, Great, Eugène, tur hende nan ka reakshoná awe nochi. Xiomara, kada un. Luella bisa esaki ta ripple effect. Ami ke ke terminá ku e parti aki, respet. Ora nos siña respetá otro, ya, den kua kondishon ke otro ta, nos ta bai krese. Ya, Dios bendishoná bosnan. Danki pa ta huntu ku nos i si bo ta den e replay bo ta bai wak laga nos sa esei tambe. Otro siman ku poder di Dios nos lo tei ku diferente di e rubrikanan i e topikonan aki informativo, edukativo. Danki pa bo sintonia. Bo pasa un bon anochi. Ta bai n'e otro banda pa nos por sign out. Sí.